Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmaduka ya ghafuru ya syakuru masalli wa barik ala sayyidina wa alihi wasallam. Bermati bersama bahwa kita, buyut kita, ayat Jamila Abdul Hamid Bedori, keluarga besar Lasem yang kami hormati, ini wonten Allah Mbah Abdul Pak di Kampit, dan keluarga Tangking Pak Kitepur, Tangking keluarga Gus Zaim, keluarga besar kami hormati, Tangking punya ini Tegal yang kami hormati. Niki kula nggih boten wani nasihati, tapi kalau ingin diparani Mbah Jamil, jadi kan nyambut tamu saking Tegal, saking ngapak-ngapak yang terus kalau gadah konco banyak kata bahasa Indonesia. Jadi ini yang Tegal kalian yang Rembang itu satu-satu. Nah, bapaknya itu menang tiang Tegal. Yang Jawa ini muni bapaknya, berarti kanya hilang. Bapak itu ada K. Yang ini muni bapaknya, berarti kanya hilang. Benar tiang Tegal bapaknya. Ibu benar tiang Riki. Ibu dalam tulisan Indonesia itu tidak ada kanya. Tapi orang Tegal bilang ibu T. Terus, jadi pelanggaran bahasa Indonesia itu di kita, di orang Rembang itu bapak, jadi bapak berarti menghilangkan huruf nopo K, berarti benar orang Tegal bapak Jadi kalau ibu benar orang Rembang ibu kalau orang Tegal nopo ibu make ibune juga salah nambahin N kan. Royal. Kalau teng Tegal nggih kata konco saking duryaipun Kiai Said saking Kiai sinten Armia nggih. Ga wonten besan saking kajen Mbah Jamil keluarganipun Mbah Dolah Gus Bet. Putih. Oh nggih. Saking warga Cirebon ingkang kula hormati. Niki kula nandani nggih, pokoke wong wedok itu taat. Sinten? Oh, saking Mbak Tati, saking keluarga nggih kula wingi nggih kepanggih Gus Bet teng Kudus. Iki nak ngandani nggih niku Mbak Janah ken taat wis sing lanang, iki senengan Mas Aziz. Nggih kula cerita-cerita mawon sing dunia sing kula tekuni nggih niku tafsir. Terus perempuan teng Quran itu luar biasa. Saking luar biasane niku di bojo ra bener tetep dadi wong salihah niku. Luar biasa. Terus cerita yang paling luar biasa di Quran itu Asia niku gak ada bojo niku jenenge Fir'aun wis beling pangeran ngaku pangeran niku Asia itu bisa tetap salihah. Makanya perempuan yang luar biasa sampai dawuh Kanjeng Nabi kalau lelaki sempurna itu banyak, yang sempurna dari perempuan itu hanya 4, di antara yang disebut niku Asia. Itu perjuangannya kayak apa? Bisa salihah, punya suami yang seperti Fir'aun. Punyai solihah koyo sing apresiasi nggih biasa mawon. Paling ngempet nak kiai ben wayah niku tok. Tapi kalau bojone Fir'aun niku kayak apa? Susahe dadi wong solihah ngadepi sinten? Fir'aun. Cara cek sugeng tak jaluk ijazah. Piye tetep mukminah ngadepi sinten? Fir'aun. Terus kajian-kajian tafsir niku paling banyak niku ke Sayyidah Asia. Karena niku pun figur yang luar biasa. Lalu wonten jenis solihah sing istrine tiyang soleh niku mboten pati dibahas kalian. Mergi wonten normal. Ya normal karena di komunitas soleh ya maka menjadi soleh. Tapi tantangannya biasanya kiai-kiai niku saenake dhewe. Terus urusi tiang jowo nganti anaknya boten jumlah. Mulane kula dapat ilmu kata saking Mbah Jamil tak cerita niku Pak Hamid ku rapati wani ngamuk anake sing ngamuk iku aku. Mergi wong lanang ku saenake piyambak. Kula niku ngrasakno, kula riyen sing ngengken ngapalno napa-napa nggih. Mergi wong lanang nggih teng Jawi niku dakwah mbok diteng omah boten jelas sing penting niku sering medal-medal. Sing makanya Imam Syafi'i itu anggere ana cah pinter. Niku takoki ibuke sapa, boten bapake sapa. Masyhur Imam Syafi'i ngendikan al-madrasatul ula, ibu itu madrasah pertama. Terus
Karena nopo nggih tiyang lanang niku benten. Sehingga Imam Syafi'i seperti itu orang juga mencari figur ibunya. Apalagi Imam Syafi'i memang yatim yang ngajari itu. Itu ketika beliau dapat uang banyak dari pemerintah zaman itu Khalifah Harun Ar-Rasyid. Iku boten wani mulai betul duit. Ibu itu paling pantangan anaknya itu seneng duit. Betul akhirnya sederenge teng omah pinten kilo bagi-bagi. Niku salam teng ibuke, assalamualaikum niku. Kowe cek go duit. Boten. Awas nek cek go duit aja mlebu omah. Nah ibu-ibu ngono sakit ngeten nggih luar biasa. Duit pun dibagi itu biasa mlebu. Mergo ibuke niku kuwatir nek Imam Syafi'i seneng duit ora seneng ilmu. Jadi nanti nek mati uang mboten nek mati. Niku nak mlebu omah niku kudu ora nggawa duit. Niku saking ketate didikanipun seorang Allah. Ada lagi ibu-ibu sing luar biasa niku garwane Abdullah bin Umar. Niku malah lucu malih. Abdullah bin Umar niku termasuk sahabat yang pinter istihad. Istihad itu logika berpikir. Logika berpikir itu memang enggak jelas. Makanya istihad itu rawan menuai konflik karena kalau bolak-balik dia contoh misalnya kados kula, misalnya dari wong akeh misalnya kiai gede diundang ning musala desa niku mbak jana nak teko iku haram apa halal. Wong pikirane mesti apik. Sawangane kiai gede kok gelem teko ning desa. Itu juga istihad, tapi kata sing bilang haram. Wong jatahe kiai cilik kok dibek kiai gede. Gak kiai cilik gak umat. Kula bolak-balik diundang manakipan ra teko ternyata kiai kampung seneng. Atur nuwun Gus mboten teko, athok lakone jenengan mboten kula. Nah itu istihad. Jadi kita bisa berpikir kiai besar datang ke kampung-kampung itu tidak baik karena memasjudkan kiai kampung. Ada yang bilang itu baik karena ketok sopane ngurusi. Yang ayu nggih ngoten teng Quran, tiap ayu apik ramah to. Sing cek nom-nom. Nak dijawab ramah kok wong-wong iku ora iso turu nglanang-lanang. Mulane garwane Nabi cantik-cantik itu di antara aturan sosialisasinya itu fala tasduq nabil qaul. Kalau ketemu orang itu tidak boleh ramah. Karena pikiran wong lanang nek ana ngayu ramah iku fayat ma'alladzi fi qalbihi maradun. Lelaki ku nek ana wedok ramah kadang pikirane itu dinti. Ya tapi mosok misalnya bunyai gawe syariat, nak ketemu wong sing judes, sing cakrak kan mboten mungkin dadi syariat. Tapi misalnya gawe syariat nak ketemu wong sing ramah, ya repot juga. Taman milih dari ibu-ibu. Rambulan itu kata lanang serai soto. Nak judes, nah itu tanggal itu jenis istihad. Kalau balik-balik istihad. Sehingga Abdul bin Umar, ini cerita istihad. Abdul bin Umar niku ditakoi kan Abdul bin Abbas. Manggon tanah haram apik tau. Ya apik, wong salat ning masjid haram ning tanah haram kaya 1000 salat ning liyane tanah haram. Terus pertanyaannya Abdul bin Abbas Abdul bin Abbas manggen teng Thaif. Nggih baca milih Abdul bin Abbas sak teng Thaif. 4 jam kira-kira saking Mekah. Kena. Niku boten purun manggon tanah haram. Kama yudo abu fi hal ibadah atau al ujur yudo abu fi hal. Ning gone Mekah ganjaran yo dilipat gandakan, tapi nak dosa dilipat gandakan. Akhirnya Abdul bin Abbas niku mangget teng Thaif, boten purun manggon Mekah. Perkarane nek salah dosane gede. Jadi nak jenengan urip teng Indonesia nggih pun wong pinter. Kenapa mau urip nang Mekah? Nak dosa dop. Lah mulane Abdul bin Umar gak ada bojo. Kula nate teng sarean Abdul bin Umar teng perbatasan. Napa sapi rukun saleh salihah rukun harmonis moro Mekah. Moro teng kota suci. Namun ke perbatasan. Mungkin nak tukaran, ayo metu sik. Metu teng tanah halal. Mulane masyhur satu-satunya sahabat sing dalem itu perbatasan Abdul bin Umar mesti nggih nak lagi harmonis di dalam. Mungkin nak tukar, ayo metu sik. Terus Buka janani lasem ya masuk kota sing luar biasa. Anak tukaran moro Bojonegoro. Terus buatan ini cerita istihad, sehingga banyak sahabat yang meskipun fasilitas atau keistimewaan Mekah luar biasa, buatan kata yang nggak mau nempat di Mekah, karena efeknya tadi kalau kita salah juga dilipat. Tokoh yang Dawe Sayyid Ja'far Shadiq
enak kamu jadi keluarga Nabi, pahalanya besar karena putra Nabi, keluarga Nabi. Terus Jawa saya Ja'far Shadiq, ya seperti ini, tapi tanggung jawabnya juga besar. Maka di Quran itu kalau cerita wanita solihah itu satu gambarannya istrinya orang nakal. Ini ku Asia, Herwane. Wonten istrinya tiang-tiang soleh yang luar biasa. Itu cobanya juga berat. Karena sekali salah kelola, itu efek ke umat akan dan disebut as-solihatu qanitatun apa hafidzatul ghaibi bima. Jadi kalau bolak-balik matur, rata-rata orang soleh, orang top itu mesti saking ibu. Kalau sering diceritani Mbak Jamil, putra-putrane sekolah ya mergo sing mimpin nggih Mbak Jamil. Mergi wong lanang niku wis pokoke rada saenake dhewe. Pemutih-putih boten kiai, boten tiyang awam niku nggih digawe gampang. Wong lanang sekolah ra munggah ora susah. Jarene istiqomah. Kula dikonco niku gobloke ra karuan, tak kok kowe goblok kok tenang wae. Kula niku sakjane kepen pinter, ditimbang nyanyi Mbah Mun ra sopan wis sadok goblok wae. Jadi wadahnya ini kiai ini. Sampai kula ning pondok riyen nak terlalu saleh niku sering digojok mek kanca-kanca. Gus aja saleh nemen-nemen kok swargane awar Mbah Mun gak enak sungkan. Ape apa-apa sungkan. Kan mboten kebayang misalnya mesra be bidadari ngarepe Mbah Mun, ngarepe kiai-kiai kan ra enak. Wis jarene biasa wae Gus kok awar aku swargane ning dek-dekan ae. Wong lanang ku bulet terus ora saleh di logika. Terus soleh nak porsinya terlalu tinggi kan awar Kanjeng Nabi malah sungkan malih. Terus soleh biasa mawon kersane swargane mboten. Ya cuma nak terlalu minimalis sekali poinnya kurang neraka. Sing mari masalah. Lan kula gak ada rencana mungkin nak swargane keduren nggih wis ning swarga riyen kok njuk medun mawon. Kok nak paling ndek sekali poinnya kurang karuane napa? Neraka. Niki cerita istihad terus kula suwun istihad di Mbah Jamil sedanten. Kula nggih sering untuk laporan tentang apa JP3M. Niku nggih mesti ulama itu berdebat, apa sebaiknya dibawa NU apa enggak. Karena kalau dibawa NU takutnya ada bunyi-bunyi sepuh dipimpin yang lebih muda di muslimat atau apa. Jadi kalau enggak bergabung nanti dikira punya kelompok sendiri. Hal-hal seperti itu lazim dalam istihad. Yes, dinikmati mawon memang itu masalah-masalah apa? Istihad. Itu di wonten ikra, qiraati semua seperti itu tuh mesti melahirkan polemik. Tapi kalau suwun karena ini niatnya baik, komunitas yang baik, dinikmati mawon, sementing motivasinya apa? Baik. Karena kalau istihad ini tidak dibuka, ini kurang. Wonten pondok terkenal sepuh. Itu jangan NU buatan purun. Sepuh sangat sedurunge Mbah Hasyim pun. Tak takoki kiai. Kiai napa sih buatan terang-terangan NU. Wong Muhammadiyah gelem ngaji nak ning pondokku. Sekali aku NU Muhammadiyah ra gelem ngaji. Akhirnya pondok itu ya kulturnya NU tapi tokoh-tokoh Muhammadiyah semuanya alumni situ. Masyhur pondok itu ada terkenal di Jawa Timur. Barokah pondok niku banyak orang NU alim yang Muhammadiyah. Kalau sebut ini masalah dulu Kiai Hamid, ya Mbah Kula, Mbah Jana Pernambah, seponakane Mbah Jamil. Pak Hamid terkenal wali teng Pasuruan. Iku riyen modele nggih teng Termas. Pak Azhar Basir nggih teng Termas. Semua wong alim NU ngaji teng Termas, wong alim Muhammadiyah nggih teng Termas. Kula nu akrab dengan keluarga Pak Azhar Basir. Nggih do ngaos takrib, nggih mbek kula nggih bakas takrib. Banyak do ngaos teng. Itu sekali pondok termasuk terang-terangan terlalu NU, ini sakit sih. Dan itu ya istihad. Terus sampai rasa protes, ini kenapa? Istihad. Istihad itu ya. Tapi nak sing pun bakat NU, NU mawon, sing pantas NU mawon. Ini ramung cerita. Karena Termas itu pendirinya namanya Kiai Mahfud. Dia makin Mekah masuk sing nate ngaos Islami Mbah Bedawi. Mbah Bedawi bakdo alim saking mriki di antara gurunipun Mbah Mahfud Putih Termas. Badhe niku beliau hidup di Mekah, ada putra namanya Muhammad. Muhammad niku dibeto wangsul Mbah Munawir teng Jogja, terkenali ngoten nggih. Terus dados tiyang Quran, riyen mondok ke kancanipun Mbah Ali Maksum.
Koncone Bali, konconipun Mbah Hamid mriki, Mbah Hamid Fakhria, Mbah Hamid Pasuruan. Nak Badawi niku angkatan sebelum niku. Badhe niku Gus Muhammad dipek mantu tiyang Demak teng nak boten tepat kaji taslim. Terus dados putra Gus Harir, gada putra sakniki Gus Muhammad. Niku nak do curhat kalian kula Gus-gus Termas. Iki perdebate ngoten nak terlalu NU sakake yang Muhammadiyah sing seneng ngaji. Tapi nak Muhammadiyah ya kaya aneh, Muhammadiyah kok di pondok model ngono iku ya rada aneh. Dan niku masalah-masalah napa? Istihad. Masalah istihad itu ranahnya niku luas. Yen kados sedurunge ana Kiai Golkar dari yen Kiai Musta'in yang pun Golkar. Terus sedurunge ana khitoh nggih mriki keluarga mriki pun khitoh. Terus kula suwun napa JP3M niku melihat masalah-masalah istihad. Terus misalnya nyuwun sewu ada bunyai-bunyai yang kebetulan nyuwun sewu suamine rapati bener, ada orang-orang sholihah yang di bojo rapati kebeneran, alumni pondok rada pedotan, itu aja terus divonis gak prospek untuk agama ini, karena Islam itu pernah ngapresiasi tiang sing bojone rapati bener, malah ra bener banget. Ini ku bojone sinten? Dan banyak cerita di Jawa orang yang tidak bapaknya rapati bener, itu anaknya udah soleh-soleh, itu kabeh rata-rata didikane seorang nopo? Ibu, karena al-ummu madrasatul ula, al-ummu al-madrasatul ula, ibu itu madrasah nopo? Aku lo suwun masalah-masalah istihad, dia kalau balen malih masalah-masalah istihad, karena niki kan organisasi ini punyai. Kalau yakin, hakul yakin ilmune Mbah Jamil itu kathah wong garwane tiyang alim, abahe tiyang alim, Ki Khalil Durno, mbah bae tiyang alim. Wonten Mbah Pul Nurian wong paling ahli faraid tenggene Karas ya abahe Mbah Pul namine Mbah Mufid. Yang ahli Quran, keluargane ning Tati, Mbak Tati, sedanten niku orang-orang yang punya sanad keilmuan. Nggih ilmu yo ono sing lucu, kadang yo ora pantes dibakas. Riyen niku ono sahabat debat. Debate iku lucu. Nambung bojo nak poso batal to. Lah jare wong lanang-lanang yo kene ra roh, kene ra nabi. Takok wae ning Maimunah. Lah Maimunah niku ditakoki, "Mbah aku ora tau gabung Kanjeng Nabi." Napa malih sauda malah kira-kira ora. Akhirnya do takok, ya wis. Takok Aisyah wae takok Aisyah. Mergo sing kemungkinan gabung Nabi pas poso niku Aisyah. Ya Aisyah ya santai ya mbake perawan ayu. Qabbalani Rasulullah wa wasain. Ya biasa Nabi ngambung aku pas Ramadan, posisi poso. Berarti ngambung bojo pas poso itu mboten batal. Terus itu wilayah yang wilayahnya perempuan. Tapi ono sing akhirnya sing koyok Saudah, koyok Maimunah ra dikenan diambung poso-poso kok ngambung kebangetan. Tapi jare Aisyah karena kenangannya diambung nggih muni qabbalani Rasulullah wa wa napa? So. Karena saiki bojone jenengan tau ngambung ta ora ya mpos pokoke hukume ngoten. Begitu seterusnya. Boleh enggak orang puasa dalam keadaan nyuwun sewu junub? Belum mandi ternyata sudah tolak al-fajr, sudah sampai napa? Fajar. Berarti dia keadaan siang atau sudah fajar dalam posisi napa? Junub. Itu mau tidak mau ya konfirmasinya sama garwa-garwane Nabi. Lawang lanang bisa apa dihukum-hukum seperti itu? Makanya Allah mendesain Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha sebagai perekam, sebagai flash disk, sebagai dokumentasi hukum-hukum sing hasil yang nopo lagi-lagi Islam ini utang jasa mbek perempuan. Jadi seorang yang bernama Aisyah radhiyallahu anha dan tentu semua istrinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kenapa yang sering disebut Aisyah? Karena pasti Saudah gak dikenangan hukumnya ngambung pas poso itu. Jawabnya ya aku ora tahu. Maimunah jawabnya ora tahu. Terus mereka akhirnya sing mungkin ku Aisyah, cek takokno Aisyah. Bareng ditakoki iki piyambake jawab qabbalani Rasulullah wa wa napa? So'im. Nabi nate mencium saya, beliau dalam keadaan apa? Artosipun dokumen-dokumen yang digadai Mbah Jamil mesti kata. Kalau sering dijazahi beliau ketika Mbah Hamid jatah haji, beliau pas nembing lahirno Mbah Akhbas, mestinya buatan angsal jatah, baru kayak wiridan, terus akhirnya angsal jatah. Nah dokumen-dokumen kenangan-kenangan seperti ini harus cara Jawa ini diijazahkan supaya kita punya kenangan dari orang-orang tua kita, orang-orang sepuh kita. Karena banyak wiridan dalam Islam juga rawinya itu perempuan.
Terus wiridan-wiridane Rasulullah SAW ketika tahajud. Iku wiridane piye? Ya tentu yang tahu hanya garwa-garwa. Abu Bakar bisa apa? Sayyidina Ali bisa apa? Di riwayat-riwayat sing khas muamalah Nabi di waktu nopo? Di waktu nopo ya senajan to kadang kasusnya ya rotok-rotok pertama curiga tapi dadi ilmu. Ketika masyhur kanjeng Nabi miyos ing daleme Sayyidah Aisyah. Pikirane Aisyah, wah mesti ning omahe Zainab apa omahe Sofia pokoke ning garwa yang lain. Ditututi. Jebule kanjeng Nabi moro bagi terus Nabi assalamualaikum daro qaumil mukminin wa inna insyaallah bikum. Iya barokah rodok-rodok curiga sithik itu jebule nang kuburan maca ngene. Cara boten curiga boten ditututi ya ora roh. Dadi gamane tiyang nak mun kadung saleh, kadung salihah, curiga wae barokah. Curiga wae napa? Barokah wis kadung bener. Terus tiyang wis kadung bener. Ora benere mawon dadi bener. Masyhur ngene kaidah usul fikih. Terus kula suwun Islam niku ngapresiasi hukum-hukum sing khas rawine utawi rawiyae niku tiang-tiang napa putri. Nanti kula suwun bunyai-bunyai napa putri kiai napa termasuk nyuwun sewu sing suaminya sedang tidak soleh sekalipun itu jangan putus asa karena dalam Islam pernah ada percontohan wanita yang luar biasa padahal suaminya tidak napa soleh. Jadi supaya umat ini punya khazanah yang luar biasa, punya khazanah wanita-wanita solihah karena suaminya soleh, keluarganya soleh. Tapi Islam juga tidak henti-hentinya jadi harapan bagi semua pihak termasuk istri-istri sing suaminya sedang tidak soleh. Saya bahasakan sedang karena semoga ketidaksoleh ini sedang saja bukan permanen. Suatu saat nopo ya, mboten saged matar kata-kata kalau langsung pamit wau dawuh Pak Jamil wis penting kula dugi kula ge gadah watibah wau jam 8 ngakataken santri niki mugi barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mateng Kiai Baudin nyuwun sewu karena kaula menika ten masyarakat sering buat pengaduan oleh masyarakat. Lah pripun nek seorang ibu dia sangat solihah, dia sangat baik dan sudah berusaha mendidik anaknya dengan baik, tapi ternyata anak itu tidak bisa menjadi anak yang baik sesuai harapan orang tua. Dan kadang-kadang dia melakukan hal yang katakan disuruh sholat sulit sekali, disuruh ini. Nah itu apa seorang tua masih punya ikut menanggung dari apa yang dia lakukan itu? Kalau saya memang sering ditanya, saya insya Allah kalau sudah berusaha, ya insya Allah orang tua tidak berdosa. Tapi itu juga saya masih belum pas. Saya ingin bertanya sebenarnya bagaimana, karena kadang-kadang orang tua itu mengadu ke saya sampai tiap malam itu nangis. Saya ini berdosa. Itu nyuwun sewu. Sehingga apa yang harus saya sampaikan kepada seorang ibu yang seperti ini? Termohon. Langsung yang kedua, mangke dipun jawab sekalian. Wonten malih Ibu. Sampun nggih, pun paham kabeh berarti. Monggo. Niki ngeten punya azimah kita terus tidak semua pertanyaan itu ada jawabannya. Memang Islam itu hanya memberi jawaban satu, itu harapan. Terus bisa saja anak ini tidak sholat terus sedang nggak sholat. Makanya saya bilang tadi semua itu kita katakan sedang tidak soleh, sedang tidak sholat karena kita nggak pernah tahu husnul khotimah maupun su'ul khotimah. Namun barokah ibunya tetap konsisten sholihah, delalah neng akhir hayatnya anak ini meskipun mungkin ibunya tidak menangi, ya meskipun ibunya betul apa menangi, anak ini jadi orang soleh. Kulo riyen sering didawi bapak, riyen jadi bapak namun dawuh, akhirnya kulo cari-cari di referensi itu.
termasuk teng kitab I'anatul Talibin. Itu didawakan orang yang tidak sempat berbuat baik sama orang tuanya kadung meninggal dan dia biadab sekali, anak durhaka sekali, itu masih ada kesempatan tobat ketika orang tuanya meninggal, kok dia tetap ziarah ke orang tuanya, maka yang status dulu dia akon diwalidehi, orang yang menyakiti orang tuanya, statusnya dirubah jadi baron diwalidehi, status baik pada orang. Terus kalau suwun kita harus punya adat, punya tradisi. Agama ini dimangkan ayar juha wal yaumal akhir, bagi yang selalu punya harapan. Makanya Islam itu sama murtakibul kabir, orang punya dosa besar tetap diberi harapan. Kita adalah orang-orang Quran, siapapun kita omongin, kita kampanyakan la taqnatu min rahmatillah, kita tidak pernah boleh putus asa di rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Sehingga dengan demikian ini ya kita katakan fasik itu sedang fasik, bukan mesti berstatus fasik. Kayak apa Rasulullah ketika disiksa di Mekah, di Taif, ketika malaikat ingin menyiksa orang-orang yang mendurhakai Rasulullah, kata Nabi, mungkin bapaknya belum mau Islam tapi anak cucunya Islam. Intinya Nabi menghadapinya dengan harapan. Ya, Nabi menghadapinya dengan apa? Harapan. Bal arju ayyukhrijallahu min aslabihim ma ya'budu wa la yusyriku bihi syai'. Ternyata betul harapannya Nabi. Abu Jahal gak ada anak namanya Ikrimah. Jadi yang muslim sing hebat. Abu Lahab gak ada anak jenis Darrah. Itu orang yang luar biasa. Kalau suwon agama ini agama bagi yang selalu punya apa? Harap. Sehingga guys, pertanyaan-pertanyaan seperti itu gak perlu ada jawaban. Nah, semoga barokahnya konsisten, ibunya istiqomah solihah, istiqomahnya baik, selalu berdoa, insya Allah semuanya akan berakhir husnul apa? Ya, ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.